Mbaadiŋolu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N na ɲiŋ kacaa meŋ keta liimaaniyaa tunkuŋo meŋ be a kono teŋ, aniŋ kabi tunkuŋ luulunjaŋo la fanoo kamma, aniŋ a la kummaayaa, m be tenteŋ ne jee le to. M be temboo meŋ to nuŋ, wo lem dinkiraa meŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam meŋ ka kuma, bari a buka kuma niŋ a la niidiyaa la. Fo Ala la yaamaroo dammaa niŋ a kumata doroŋ, a ka kuma wo le kaŋ, wo le ka diyaamu hani kabi. A ye ɲiŋ fo nuŋ ko alkiyaamoo looluŋo te loo la, fo misilime kafu baa fula si duŋ ɲoo kono, ye ɲoo kelendi kendeke. Anduŋ moo jamaa fanaŋ si faa wo keloo saaboo kamma. Fulanjaŋo a naata a fo kotenke ko, لا تقوم الساعة حتى يكثر الهرج. قالوا: وما الهرج يا رسول الله؟ قال: القتل، القتل. A ko alkiyaamoo looluŋo te loo la, fo harj si siyaa. I ko a ye ko muŋ ne mu harj? A ko wo lem faaroo ti. Hadamadiŋolu si ɲiŋ kanu ka ɲoo faa doroŋ, janniŋ alkiyaamoo looluŋo be loo la, wo daliiloo, wo taamanseeroo be funti la hadamadiŋolu teema. Ɲoo faa, i ye wo ke ɲaŋaraŋo ti, i si a kanu kendeke. Ɲiŋ daliiloo fanaŋ, ɲiŋ taamanseeroo a funtita le. Hadamadiŋolu la ɲoo faa, i ye wo kanu baake le. A funtita juuna faŋ, sako na ɲiŋ jamaanoo. Kiilaa ye a bankee nuŋ sallallahu alayhi wa sallam. Lonnaalu ko itolu ye korosiroo ke ko, a meeta, saayiŋ niŋ keloo keta hadamadiŋolu teema doroŋ, moo kemoolu buka faa, moo wuliwuloolu le ka faa. Moo wuliwuloolu ka faa, fo saayiŋ moo wuli kemoolu ka faa keloolu kamma. Woto Kiilaa ye meŋ fo nuŋ ko, ɲoo faa be siyaa la hadamadiŋolu teema, Ala ye a tooɲaayandi le, sallallahu alayhi wa sallam. Kaatu ate le keloo meŋ a ye a ke, wo keloo meŋ a ye sanji 10 keloo sii, a nene maŋ foɲondiŋo soto, kaatu hani niŋ a lafita a la jawoolu buka soŋ. Wo keloo a diminta ɲaa wo ɲaama, a koleyaata ɲaa wo ɲaama, lonnaalu mennu ka taariikoo safee, i bee le kambenta ko, a fureelu mennu faata wo keloolu kono, a maŋ moo wuli fula, a maŋ tambi moo 2000 la, aniŋ moo 500. Wo keloolu meŋ i sutiyaata kele 13, moo 2000 aniŋ moo 500 dammaa le faata jee. Saayiŋ nak, kele kiliŋ doroŋ kafu fuloolu teema, a ka moo wuli taŋolu le samba. Moo wuli taŋolu. Waati doo bi jee keloo si soto, miŋ ye a loŋ ko a ka tambi moo wuli taŋolu la, wuli kemoolu i ka wo le konte. Woto sallallahu alayhi wa sallam, as-sadiqul amin, tooɲaa foolaa baa, lannamoo baa, a la kumoolu, misilimoo si a hakkiloo tu jee. A ye feŋ wo feŋ fo doroŋ wo lem. Hani kabi alkiyaama looluŋo la taamanseeroolu, Kiilaa ye bankeeroo ke jee, sallallahu alayhi wa sallam. Ŋa a muta Abi Hurayrata bulu, wo le ye a fiila. A ko Kiilaa ko, alkiyaama looluŋo te sii la buray, fo jiyo meŋ i ka a too la Alfuraat, a be Iraq bankoo kaŋ. A ko wo jiyo, a be ɲori la le, bero konkoo si funti jee meŋ, a bee be ke la sanoo le ti. A ko hadamadiŋolu be ɲoo faa la kendeke wo sanoo kamma. لا تقوم الساعة حتى يفر الفرات عن جبل من ذهب يقتتل الناس عليه. A ko moolu be ɲoo faa la kendeke wo bere konkoo kamma, i ye a loŋ ko a bee be ke la sanoo le ti. Hani kabi a fasaroo Ala le ye wo loŋ, aniŋ a la kiilaa meŋ ye a fo. Bari daal, tooɲaa, tooɲaa, saayaa bi jee kendeke de saayiŋ. Naaninjaŋo, Kiilaa ye a banke sallallahu alayhi wa sallam. A ko alkiyaama looluŋo te loo la, fo misilimoolu, i niŋ yahuudoolu be kele la le. Keloo meŋ be ke la diina keloo ti. Bari a ko wo keloo, misilimoolu le be gaɲee la. Misilimoolu be alyahuudoolu faa la. Fo Alyahuudoolu ka bori ka taa dende bere konkoolu kooma, aniŋ yiroolu kooma. A ko, bari wo wuccoo kono, wo jamaanoo kono, Ala be bere konkoolu diyaamundi la le, aniŋ yiroolu, i ka misilimoolu lenka, ka a fo a ye ko, يا مسلم، يا عبد الله، هذا يهودي خلفي، فتعال فاقتله. Eey, ite misilimoo, ite Ala la joŋo, naa, Alyahuudoo be n kooma jaŋ, naa i ye a faa. Kiilaa ko, إلا الغرقد، فإنه من شجر اليهود. Fo yiroo meŋ i ka a toolaa garqad Arabu kaŋo to, a ko wo yiroo de, wo dammaa le be Alyahuudoolu maakoyi la, kaatu Alyahuudoolu la yiroo le mu a ti. Ɲiŋ hakkiloo be a kaŋ, n na karandirilaa baa nene ye a fo karambuŋ baa doo to, bantala bankoolu to, a ko, kendiŋ kiliŋ Araaboolu kono, a nene ye a fo Alyahuudoo doo la. Ka a ɲininkaa fo, n na kiilaariyaamoo ye ɲiŋ hadiisoo meŋ fo, i sonta ko a be soto la baŋ? Kaatu saayiŋ Alyahuudoolu, wolu le ye semboo soto, itolu le ka misilimoolu faa a diyaata i ye ɲaamiŋ. Wo kamma la nak, a ko a ye ko fo i laata le ko wo nene be soto la? A ko Alyahuudoo ko a ye ko, ali la annabiyomoo a ye feŋ wo feŋ fo wo mu tooɲaa le ti. A nene be soto la, bari alitolu nte de. Alitolu ɲiŋ jamaani misilimoolu nte de, alitolu nte de. Alitolu meŋ ye a loŋ ali maŋ lafi feŋ na fo muta ɲiimaa, alitolu nte. Alitolu, ali nene te ntolu faa la. Hakkiloo be a kaŋ, n na karandirilaa baa doo ye a fo n ye. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye ɲiŋ hadiisoo bankee le. A ko misilimoolu nene be Alyahuudoolu faa la le. Fo Yahuudoolu ka dende bere konkoolu la. Bere konkoolu ka misilimoolu lenka, ka a fo i ye ko ali naa, Alyahuudoo bi jaŋ, ali ye a faa, aniŋ yiroolu. Kiilaa ye a bankee sallallahu alayhi wa sallam. Hani kabi a ko, misilimoolu, ali koronto, ali tariyaa, ali ye baara kendoolu ke. Ali tariyaa, ali ye ali buloolu muta liimaaniyaa la, ali bulu fuloolu, ali a keŋ ɲiŋ ali tankadaŋolu la. Dukare ali ali la diinoo muta. Kaatu fitinoolu le ka naa meŋ a bi naa boyi la duniyaa dunkeelu kaŋ. Fitinoolu minnu ye a loŋ ko a be fiŋ na le, koti suutoo la diboo ka fiŋ ɲaamiŋ. A ko niŋ wo waatoo siita i si kee je, a ye sori soomandaa juuna a misilimemaa, a ye ke misilimoo ti. Janniŋ a be naa muruŋ na, a ye ke kaafiroo ti. I si kendiŋo je, a ye wuraaramaŋ, a misilimemaa, janniŋ a bi naa laa la, a ye ke kaafiroo ti. A ko niŋ wo waatoo siita i si misilimoolu je, i ka i la misilimeyaa waafu ɲiŋ duniyaa nafaa la. Duniyaa darajoo, duniyaa too, duniyaa kodoo, naafuloo, i si a waafu, i si i la diinoo waafu wo dammaa kamma. Kitaabu tiyoo ko ɲiŋ taamanseeroo fanaŋ, a datita le ka funti misilimoolu kono. Kaatu niŋ moo ye korosiroo ke, kuu jamaa ka taama saayiŋ, misilimoo ye soŋ a la, a la diinoo kaŋ, ɲiŋ kamma a ye duniyaa soto, n na keebaalu, i hakkiloo nene maŋ a maa ko misilimoo si soŋ wo la duniyaa ɲinoo kamma. Woto ɲiŋ taamanseeroo kiilaa le ye a fo nuŋ, sallallahu alayhi wa sallam, a funtita. Anduŋ a ka lafaa le doroŋ, i ye moolu diyaamundi ɲaa wo ɲaama wo ka lafaa le. Kaatu moo le ye a fo meŋ, a maarii buka saniyaa fo. A ko i si misilimoo je, a ye sori soomandaa juunoo, a misilimemaa, janniŋ a bi naa muruŋ na a ye kaafiriyaa. Kaatu a ye kuu le je, meŋ jarita a ye, a ye kaafiriyaa. I si misilimoo je a ye wuraaramaŋ, janniŋ a bi naa laa la, a ye kaafiriyaa. Kaatu a ye kuu le je duniyaa timee la, meŋ jarita a ye, a ye a la diinoo fili jee. A naata a fo kotenke ko, a tarata alkiyaamoo loo luŋo la taamanseeroolu, musoolu si siyaa ka tambi keelu la. Musoolu ye siyaa ka tambi keelu la. A ko duniyaa nene be taa la, fo niŋ i ye kee kiliŋ konte, i si musu 14 konte noo. Kee kiliŋ, musu 14. Kee kiliŋ, musu 14. A ko i si a je nak wo waatoo kono, jeenoo si janjaŋ, a si ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko moolu si a ke wasuraŋo ti. Moo te a nuŋ na kotenke, maloo te tara la jee kotenke. Aniŋ ɲiŋ baara jawoo meŋ i ka a toolaa liwaat, wo lem suwaalu ka meŋ toolaa Góor jigéen. Wo lem keeyaa fantaa ka a faŋ ke musu ti, aniŋ keelu ka laa futuu, ka naafuloo dii a la. A ko i si a je wo fanaŋ si janjaŋ hadamadiŋolu teema. A ko jeenoo si taa a ye janjaŋ. A ye ke kuu ti meŋ moolu te a je la ko a haraamta kotenke faŋ. A ko fo moo nene be tambi la moo la siloo kaŋ, kee niŋ musoo i be ɲoo jeena la siloo kaŋ, moolu la taama dulaa. A ko bari meŋ tambita fanaŋ, a ye wo kuwo je, niŋ wo waatoo siita, a te kuyaa la a ye de. A ko feŋ te kuyaa la a ye jee to. Meŋ be kuyaa la a ye jee to doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, muŋ ne ye a tinna i maŋ taa siloo kara la i ye dende, fo ka a ke siloo kaŋ, ka moolu disturb, ka moolu bantambili i la taama siloo kaŋ. A ko wo dammaa le be kuyaa la a ye jee. لا يسوءه منه شيء إلا أنه لم ينه بها إلى حافة الطريق. A ko a kuyaata. Ɲiŋ taamanseeroolu fanaŋ, niŋ n ko n si tooɲaa fo, n si a fo ko a pareeta ka funti. N si a fo ko a pareeta ka funti de. Kaatu, niŋ i ye korosiroo ke, saayiŋ a barakoo te moo la, a feeroo te moo la, fo i si loo noo ka a fo ko, jeena diŋo te wuluu la nte la koridaa kono. Wo barakoo te moo la saayiŋ. Kana i ka a je le kay Ala ye a dii i la, a ye i sutura, i maŋ a soto, i ye Ala tentu. Bari ka a fo ko i la kantaroo, waranto i la kewuyaa, hani wo te moo la. Woto kiilaa ye meŋ fo nuŋ, الصادق المصدوق. A ye tooɲaa fo. Tuma meŋ na n na keebaalu, niŋ i ye jeena diŋ kiliŋ je koridaa kiliŋo to, a si ke malu baa ti, a si ke kaabakuwo ti. Janniŋ i be a je la kotenke waranto i be a moyi la, a wucoo si mee. Saayiŋ ntolu ŋa a ke wasuraŋo ti ntolu misilimoolu. Kiilaa ye a fo nuŋ ko jeenoo nene bi taa la, fo hadamadiŋolu te a je la ko kuu le meŋ jawuyaata. Fo hadamadiŋolu ka ɲoo jeena siloolu kaŋ, moolu ka tambi i la ko saajiyolu be ɲaamiŋ doroŋ. Kendiŋ kiliŋ nene ye n kibaar. Wo tumoo n ka kuu doo le woosi. Maaɲaa doo n ka wo le woosi. A ko n ɲe ko wo maaɲaa, i maŋ feŋ loŋ jee. Tuma meŋ na i buka taa jee niŋ a janjanta. A ko n ɲe ko niŋ a janjanta, niŋ a janjanta, a ye a tara moolu bee ye i laa, i ye mbeedoolu muta, i ye sila dendeŋolu muta. A ko n ɲe ko i si hadamadiŋolu je, a ka bonko beeyaŋolu le moyi i ka ɲoo futuu ɲaamiŋ. Ka kuyaata. Kiilaa ye a fo nuŋ صلى الله عليه وسلم. Ŋa a fo nuŋ koomanto ko Annabilaa Isa a bi naa jii la. Kiilaa ye a banke hadiisoo kono, صلى الله عليه وسلم. Ŋa a fo Alkuraanoo le kono duŋ, hadiisoo le ka laa naati teŋ. Kiilaa ko, n na mantoolu, a nene te baayi la kafoo si tara jee meŋ ka tooɲaa faasaa. Tiɲaaroo keta ɲaa wo ɲaama, kafoo si tara jee meŋ ka tooɲaa faasaa, fo janniŋ alkiyaama loo luŋo. Wo tooɲaa kafoo, Annabilaa Isa be jii la, a ye kafu i ma ka i maakoyi i la wo tooɲaa kaŋ. A ko i si a je, i la wo kafoo, tooɲaa kafoo, a si Annabilaa Isa kumandi, a si a fo a ye ko naa i ye n salindi. A ko Isa si a fo a ye ko laa, n te ali salindi la. Alitolu le ɲanta ka ɲoo salindi. إن بعضكم على بعض أمراء. Kiilaa ko, wo mu Ala la buuɲaa le ti ɲiŋ misilime mantoo ye. Imaamu Bukhari, a ye ɲiŋ hadiisoo fiila. N baadiŋolu, a ka boŋ ko waatoo banta. N si loo jaŋ fo waati koteŋ, إن شاء الله سبحانه وتعالى. Ala maŋ misilimoolu bee maakoyi la. Ala maŋ n na junuboolu bee kafara la. Ala maŋ n sutura la. Ala maŋ Mansa Tallaa ye kayiroo jindi Gambiya bankoo kaŋ aniŋ misilime bankoolu muumee bee kaŋ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.